بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Naam, o da axinu susu kunya kum beni ga beranga sasa. Ado soro su ga taren kana gelli réseaux sociaux nin kamma, gello bureau ke kamma, ma golñan groupe nu ku susu kamma, ma réseaux sociaux nu kamma, Facebook ni YouTube. Soro beni su ga yer sasa, bureau Faba Sire golñangano ñen. Naam, o kemene ke ñagana subhanahu wa ta'ala, Allah ganno o wuyon futu. Na kisiro tange ñongo danga, na sutura ñongo danga, no alhala ni siro. Gollu ku beni go kittenga, o sembe ma a kinoya, o toxo do jambu ma kinoya, hartu o tuwaxu ma kinoya. Kemene ke subhanahu wa ta'ala, ayan do sugandi, no su kafumeya. Wallahi, kawa fiñani, banan be sugna simme du maxa, ke sare Mali, ke sare Mauritanie, ke sare Gambie. Xa subhanallah, o su fagir me ñer sasa, ti fi bani. Allah subhanahu wa ta'ala yesu murundenga. Donc, golli ane xorono na xane situ, waxati su ko xamantenga, o maxa lampu a karanga. Ona wasa digame ngi londini. Donc, sini danginte ke gollu beni ge ñangi, ado alhalani beni o gini kamma, o famulono o lakello kunya e fonne fonne, inshallah. Ado o do soro su gini golñana do me ya, tinto ye ma late ya, o gara yul mamana moxo kebe, o gara wa gollenga, o gara wa a jonko ni katiya harsa moxo kebe. Kudo gollen xaniyenga, a gara wa kugunu o susonno mon noxonga, o garanta lampu ye kita gollu noxonga. Idan, o wa digamen kinni, o xara moxo ya, ba soxona, yo ana kelima dantanto ko, na warndi digamu, katta Saxa Sire soronga, mamanu beni, i ga golñan do batenga, kiyen do wuro, i ga ta fatini, yo, na warnde be go maxa katiya, oni nawari, oni encourager, hasa Allah ganna gollu ku mo wondo maxa, inshallah. Ba soxna, fadal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. صلى الله عليه وسلم. Ko an gara ko moxo be, alhamdulillah, xeeri duro. Ke jama mena meñi, o nta jama bane. Jamanu ku mani me har Soninkoye. Mais mando su kiñere, kenya nanti xeeri nga sankiri ka hondi moxo be. Alhamdulillah. An gara kibare mu be muri maxa nanti, ke ŋa ni majmu'a ke, Saxa Sire, buron dunkono, tigande do mamande be ga, n xawa nanguti katiya, yonke sehen pati ken no koy. Digame be go maxa katiya, digamu hille. Nan duyi da ŋa ni tanni nanti Allah ga na mexiri wundi. I ga duro xote be, Allah ga na ho ka hu duro xote ŋa. Hari be, Allah ga no de jidi. Ire mu ku hunto honu ko Allah ga na barkiri di. Allah ga ni da ŋa ni yaxara muru, yaxara xure ya duna ado laxara. Allahumma amin. O gana tuna bloqué hadamare men pakken ko, awa korona kilenda tante. Naam. Ken palle an xawana bani su akiliti toxo ŋa nanti kati do kati do kati. Lakin, majmu'a be ga kene ma tankarage do, ho, tankarage do bironu, majmu'a nu karagi. Groupe nu naxati. Tankarage do groupe nu naxati. Nxa soro be nu ga i monga, i ga gollini, i ga kawo ke, i nkollonga, ke ŋa kene ma kame do soro naxati. Yaxarun kara. Yaxarun kara. O gana to nanti kati do kati do kati. Digamun kuten xa halle. Da mure ŋarni xoto kam. Mais ho be go maxa ta kinni nanti Allah ga ni tuga. I ga girnan xenne be i na ɲana Allah da. Allah ga ni tuga. Digam bani ŋa kono kahiniya. O gana to na mare ɲaxarun tiga. To ŋu tigande nan xawa mare ɲaxarun da. Lakin kina xoto be nu gi halle. Mama ndengi dangan. An ga da ŋari nanti yaxaren giri a sigi, a di waxati ŋutu na kini ummatanu ŋa. Kine ɲana halla ga dunga dangani. Ken palara ma ɲa tan, a tanta maxa. Yogono a di nta dungina haranga siti ɲi metrin kano. Surtout nan taxu na waxati ŋutu nanti ummatanu ni xidima, na ke golle ɲa, kira ga doru, kira ga doru. Kina xote ɲane halle, kina suru ɲane halle. Kina noni halle, i ga da i xanu nanti i na golli ummatanu dangani. Ken cago da mama ndenga kati, buron dunkono ŋa ado i kinanu. Walla ɲagana huntolu kubenu ga kite, Allah ga na barkire di, Allah ga na xeeri kuno. Digamun na maxa gilo, yani tigane ŋa kati buron dunkono. Jazakumullah khairan, an do baraje. O digamen kini o waxinga, Mustafa Sumare, a xa digan dantanto beni ga maxa, kudo membre de bureau Faba Sire, yo, axinu beni o diga dinnan xenne domeya, yo, na warni digamu beni ga maxa, ado na me encourager gollun kamma. Mustafa, tafadal. Naam. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على الحبيب المصطفى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Kura gini na wari, xaramoxo ne o duwa ŋana su danŋa, o duwa muruna suyi. O na Alla tigana mama, Alla be ga ɲa funan siraxo kamma ŋa, no sugandi. No ɲa silamini, no sugandi, no ɲa farenŋe motonunŋa. Sage na ɲille o sugandini xadi, na ku xeerun gollu ro kittun kamma. Wa ngira ko sasa, surtout ga do an ga duwar ku gollu noxunŋa, an sembe fe, an fera fe, an gotoye fe, an tuwaxu fe. Naburu gumu ma meno maxa lenki, ga mulli ya ke golle deberi, gina ti deberini. Tuwano ma meno maxa lenki, ga mulli ya sigi ku gollu me yi deberi. Ona, ina umman xidima, ina ti, taga ni ga deberini. Seru santu ma men du lenki, i ga mulli ya ku gollu deberi, ina ti, i korta kitani ga deberini, Alla ma seni gida. Wutun to ma meni do batte lenki, ga gollu do batte, na i mu jangiran to ɲa. Nke dan kembe ga duri ki golle noxo. Onan xawti ken Alla tigana. Alla ni tunka nga ga fini ro kutu moxo be i ga batanta. Hadamare men tana su angir wori. Na wutu Alla dangi falle angir tege fo su fo su atin tege fo. Lebu anga Alla mpunte ɲa. Kinyani ona waya be muri axin kuben ga yere. Gilli seri ga ko fo ke noxo, biro ke noxo nga faba sira nganti yere. Onu dan ke ɲima batte. Wala wasu konta ka to ɲima. Ka be su ga ngir duro ko te be debari. Andi dibara ta Alla. Tugari sunto kuma wa kinna. Se sunti yero katin santimu kinna nga xaso gana kara. Bel, o tina an ɲalli na nga funa fakana. Kudo umangla o xeerin kitana moxo be. Xoro xanan duro xoto haribsa. Ferante ko fongo gana kifme. A hingira ko xadi diga mun noxo. Kaw fiɲani. Nke sare Mauritanie, ke sare Mali, ke sare Guinée, ke sare noxutana. O do suru me ɲino ko bani. Ko sufen Soninkan xanne ke. Soninkan xanne ke bani fede, o katu me marande, dina ke. Parce que o su ta Alla. An ga na ti Alla su, Alla xalle nga na ko ngani toqiya. Surtout ngana ti Alla, ngati fare, fare xalle nga na ko ngani ko son toqiya. Kinya sumoguni, axini maremu, o xano warini. Ke sini xote be dangana ko nga. O ga digam xotondini me kamma nga. O ga muɲini me danga. Hara gani tungo nganta maxa kata nan xanne ɲan xanne nan kapale mandanga. Anan nu maxa yangata pour que xa maxa kiɲe noxu xa garani me mumandi. Mais xar ke sibara kudo Alla golle ke golaw xidimen golle ke noxu nga. Golle ke golaw tele kane moxo be. Ona Alla ɲaga ke golle di me ga noxu su. O ga gollu ko dibaranta Alla su. Alla ganna gollu ko, Alla ganna semberiya. Alla ganna gollu ko, Alla ganna semberiya. Alla ganna golli ke, Alla ganna kutunda lande. Na gollu ko xalisinde Alla bana e somurunde nanga. Alla ganna tuka gollu ko kota be na bure ganti fo suron sere. Remme ganti fo suron sere. Xabilanti fo suron nanga. Ko fongo bayenti fo suron nanga. Gantati Alla yime fonnan siraxu nga. Alla ganna gollu ko ballo yaxu nga kota. O yime, o Alla ga kawono danga gollu ko yime ganna ko gollu ko. Kiɲe na wala diga munde fono, o yampe muru jama maxa nga. Haro sama ta xadanga, xana wari, Soninko ndanga, xana wari xay mudanga, Soninko ko idiga me noxo. Ana sere ni soxoni xa ko binte noxo nga. Ana ta ndo golle, na wari, ana ta mba. Na wari, ando golle, amba. Pourtant, fa golli ni madan. Xanna illa Qur'an ta nan na war kan. O fa golli no madan. Soro o falli wo tigana. O xay mina illa du tigana xar. Ona mi encourager. Butte ke be digan xoto ko mari kono medanga, ona muɲi medanga, ona seberi medanga, kudo gollu ko la sembe kitana. O gomo butu ɲaxani medanga su, o gana saga butu mewre du, o kiɲe degré be lenki, o nanti kiɲe yere. Kiɲe wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Barakallahu fiik wa jazakallahu khairan. Kundi yani, o gana dangi nonga, o wa diga min kinni, o wa axi Ibrahim Jara, kudo correspondant benu go maxa. Wala correspondant ngo maxa falle. Foni wo maxa Europe noxo nga, donc, Allemagne ni, Espagne ni, foni wo maxa Afrique, surtout Afrique. Wala Mali, Mauritanie, Sénégal, Gambia. I di waxatini ngara, i wi gollu ngalla, kudo o sura gollu ku dangini do me moxo kebe. O kuni yara, o kati yara zerene. Xa dono nga masere nan kite, a xa gi waxatin kinni, a gi naburin kinni, a gi yonkin kinni. Kudo gollu kubeni, o gedi jonkoy kate, i girawa, i lan katto ya moxo kebe, dunte nga xon kamme. Idan, o wi xanna warini, ti o waxi nenen kamme nga, barakallahu fiik, Ibrahim Jara. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Senda ngen palle ona, Soninkara dammanci su kuɲi, gillere ma bana be su taxu dingiranga. Yo, tigande yani aro mamande gilli Faba Sire, birondu konu nga kati, o représentant ga no kuswa. Na wutu gelli France o maxa yere kundu, Allemagne, ewa Amérique, Espagne. Faba Sire représentant ga no kusu, on warinde nga kati bana miswa. Xere xere o na sage xari, o na karanko, o ni i xanu wari. I ga girinan xenne kebe, Faba Sire dunkonu ndangani, kubinu gano représentant nganu nganu ranti tugana. Na toxoti, o suwatu kara ga moxon be. A girinan xenne a mano. Xa i buli waxati nundi, na ŋo kippe, Faba Sire i gan xaba gollu benu dabarini, i da kun dabari Faba Sire dangani. Yo o ranti tugana, i tugaden to maxa, xa i tugaden ŋa Alla maxa. O na Alla ɲaga, Alla ga nori su baraji xeeriya. Alla ga nori su musunya Firdausil Aala. O ri ga kawu dunari moxo mo na muru kamane kallamunte maxa, Alla ga nta lo su kawa arjanna kundunga. Lamure su goyi, o na Alla ɲaga, ya Rabbi, Alla ga na, eywa, ken sabati noyi. Na toxoti lamure ni kannanga, o na katina Soninkara dema na Soninkara bugu mexedi. O hammin ni keɲe. A jare xa ga soninko, o na ken dabari kita. O na Alla ɲaga, ya Rabbi, Alla ga na lamure ke nondi. Ka o su ga xo Faba Sire moxo, an ga gollini soninko ɲara, uba an ga gollini ummatunu ɲara. O na Alla ɲaga, Alla ga na surigi. Insha Allah taala, o ntarni diga non gilondi. Kanu maxa mamandinga kati Faba Sire représentant go maxa no xusu, duna bomba. O nu warindoye a ro mamande, kenga kata o su ko mantenga. Insha Allah taala, o na ti, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. O wa digamen kinni, o wa xinŋa, Suleiman Silla, kudo a na Alla komonga, a ni i na wari, a ni encourageande harsa, na warinde bane fe. Bawne di gollen di bari, kudo i na Allah subhanahu wa taala ya yeso muru. Ku be ni waxati su o joni ngana yanka. Ku be ni waxati su o gana sere lixiyen ko, a ɲa alyatime, a ɲa miskine kundiyay. O gana gangol londita, i ga me samana. I ga me samana xirindenga, i ga me samana naburen bagandenga. I gi nabure lagana, i ga nafxana Allah subhanahu wa taala yeso murundenga. O ni encourager ne ya, o na duwi danga, o xana duwa muriya. O wa digamen kinni, o wa xinŋa Suleiman Silla. An na Alla komonga, an na duwo i danga ti kofon su toxonde. بسم الله. الحمد لله القائل: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وقال أيضا: إن سعيكم لشتى. Ken dangu fallo na salli annabi ɲimme maxa ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. O na Alla tiga. Alla kebe ga ti komondanga, xanda fofo naxfanke Alla killenga, minge di soxirara a batte. Kemene ke andal xadi nanti komo, xa duroxoto yummuntu bana. O yummu yaxen kenga nanto duroxoto yummuntu bana. O nda gir suxuba, yogo nda gir suxuba ma lelle, a hammintaxun sundi yime bana batte. Yogo hammindi di kofo ɲa batte. لإصلاح الفرد والمجتمع. Kodo na kofo ke lomun su banan be, na surondi, sage, kofo ke yo romun ŋa na suro, i na fanna joxi katti, kofo ke mumuma. Ana nafa kina logi. Tigandu, mamandu katti, saxa sire do faba sire, i golɲaŋano muma, a do kubeni gido ku taxundi. Parce que ku taxu biro ni kuno ko ŋa soro an kite, i go financer ni ga, i na buru lona Alla killen. Xibari gana giro danga falle, o Cheikh Haruna na gangol londi, Alla komo ŋa i na fampandi. O ni encourage, o na ti gollunŋa, Alla di gollun ŋori. Alla di gollun ŋori. Soninkara, o na ti nanti ke kofo, a da daxumbe Soninkara. Toxo kebe go kamma, toxo fe o gori ti fidu. Ba saxa sire do fabe sire ɲa, sere be an ga na kor saxe, an ga na kor fabe, an na wuru katto ya o nan dem, o nan fampa. Soro ma men xaji, saxe ganti maxa ŋa, a gi jarana. Soro ma men xaji, fabe ganti maxa ŋa, a gi jarana. Saxa sire do fabe sire, i na wuru katta ŋa, i ni kitungo munda ŋa, i na ti li, o na ɲa ndanga saxa sire, a do fabe sire. O na ti xa danga, طبتم وطاب مثواكم. Xa do baraje, Alla da xa golle ŋori. O na ti nan to golle mu bono. O xa encourager ni xadi saxa sire do fabe sire, xa nan continuer. Xa maxa falle fayi bonondindano. La'alla bonondindano ɲan dono ŋa i ga tini xa na buru kuron rogo ku bene. Yalli wujo fene ba. Lakin قدر الله ما شاء, Alla mi kito danga yirgi, o ga fabe sire do saxa sire, o xa gollun koyini xaya. Xo yeru moxo, xo sine su moxo ŋa, xa gere xa na buru lore xa kebe. Xa na ti nanti haro gemi koy xaya. Bawon xa geri baganta Alla ke subhanahu wa ta'ala. Antu mungunu do fo batte, a di jate do batte. وكل شيء أحصيناه كتاب. Allah subhanahu wa ta'ala a wa do batte, o gori fofo deberi. A wa safana do batte ŋa, a wa safana do batte ŋa. Xa golliɲaŋa na haju yi, a geni nabure lore kebe, a na sere kita, sere kebe ga sikira nabure mbatana, ta naburu ŋa ngidi rore kebe, i fa ke, i ya fa, a ngidi rore kebe, i mbono i jo i rore ŋa. Lakin len yirigi kemmi Allah mi kito danga kenga. Walakin gollun wona tuyindi xa nan xa gollun ŋa i jofe. O xa encourager ne. Nan xa nan continuer. Xa nan continuer. Allah yaxin ŋa gollun ŋa, Allah wi jaten do batten ŋa. Keni mamande a taga tengeni. Sere su gi nabure lono fa be sere be sa ko fo ke. Xa na nan xa gollun ŋa i jofe, i jofe rexen ŋa. I jofe Allah, Allah di wori, Allah faren di wori. Sor surun di wori, xajinton di wori, tampinton di wori, lampunton di wori. Saxa sere do faaba sere, o di yaxanjini mamme sura baki yaxo. Wallahi al azim, yogoni ga nan xiri. Yogoni ga nan xiri, an sondu men ga na ɲa har mere ɲa, an sondu men xawano. I ga wunu kattoye. Antini xo, i ga wunu katti kebe. Feran, duran feran ɲa ga ke maxa ŋa, a ga ɲa Allah feran, subhanahu wa ta'ala. Ima ke sun jikke ke ya, i jikke nga ko fo kebe geti. I kun ɲana miskinon danga saxini, i ɲana aliyetumon danga saxini do fabeni, i ɲana serebe daxu nga ŋa, i wan an kumarini. Donc, ke jikki yani riti kattu faaba sere do saxa sere, o xa tigana o xa mamana, o tin xa do kane, xa ma yille falle, xa continue xa na tan xa gollunga, Allah yaxinga subhanahu wa ta'ala, Allah ko mun yaxinga. هذا ما أقول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Naam, an kunni ay, waxati su ga digame be kono, ken ni kiyayi. On ti yampe murni me maxa. Bon, an ga sere na ga yampi maxa hara hafalle ko me. Xa o ga me kamma waxati su, yogo na dampa yogo tanga, yogo na yogo yonto doke. Ken su ko manten haso fini do me. On haqqe to he murni me maxa. Geli bureau ke kamma. Ma soro be no diga me gammal le ma ko do sellan suya. O suna haqqe to he murni me maxa. Harsa golle ɲani, sine ɲille nkere. O fga sinu kunu man noxon kadi. Harsa o na du fo kafo o duro xotenga. O na xan sitenga, o na fo kafey. Nanti gollu ɲano kanenga. I gabu, gabu, gabu ngeni. Sere bane ran sikka ngara gollu ko deberni. La budda o suno kitin ko fmeya. La budda o suno yaxu ngi domeya. An ga na noqu be wori, an na sutu. An sigire xan ga noqu be, maxa yaga, an na nke sigire xan yera de, nkatti kiya dan. Xo Yusuf alayhi salatu wassalam, a ga ken ko moxo kebe, a ti hadin kero manan kummen kamma, bawo ni nkatti kenya da. Donc, sere su an ga tu nan, an ga ra sigire xebe danga ka fo ke noxo ŋa, ken bangando danga, an na koya, o na tu, an katti kiya dan. A yan fo so o ga a lo noqu ya, an ga yagunu, an ga ra golle ke danga, a ga n ko xana. Donc, kiyanta, inshallah, o diga men legar ni, o waxinga, Haruna Gaku. Yo, compte rendu ni beni ga maxa, détail ni beni ga maxa, gele nafxa ni beni ga bogu. Yo, mal asaf sedid, xo a xingir ko moxo we. Waxati su sine ngana yi, sine ɲille ngana ri, o na sani ɲa wutu, o ga projecteur legar ni, o ga vidéo nun koyini, o ga wotinton koyini, ku beni ga jare, xalisi nga daga moxo be ya, xa yirigi, mal asaf sedid, o kor ken kita. Yo xa, o seyen fata mangen kebe, o katta a bangandini ke moxo yayi. O da su su note, gel yeru ma yirigi ma sine ɲille nga kereni, xalisi goro bote su, a su noten te ɲanere, haro gere bombo ɲa xo bo leminen danga, a su noten te ɲanere, mo gara su bangandi, bane bane, xalisi haqqe be ga bogu, yirigi noxo nga, a ga daga gelli nafxandunga. Barakallahu fiik. Tafadal. الحمد لله رب العالمين، لله الحمد من قبل ومن بعد، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. O de Alla tiga na salli faren kamma, a di sahabani, a di dunkoni, a di sere suge ya xediya ma wundiyen kota. Ken dangiyen palle, xoy a xininge samo kane sefenga. Saxa sire mammani, o ni kuɲi, i de durxote naxani sitiye. O na faba sire biron soro, o na xa kuɲi, représentant ni be go maxa. Jaman pallu kusuya, o na xa susu, o na xa su kuɲi. Aywa, soro bene xa ga kefini ko fo ke demandano ŋa, gango ŋa na ro biresu, xa ga furtene, xa ga bakka. Ma yogoni gedi rondindiramu yogoni gagani kini kudo golle ke maxa sigi. Oy Alla ɲagana, Alla ganne besu golle lagana danga, na wara mawazinu hasanati ŋa. Xoy xaramoxo ni ngede ko moxo be, Alla yando su ko fuyere. Nsimme maxa sere suge sefe kundu, soro fillintono i ga jammu. Korera, Silla, Sumare, Jara, Suguna, Koyta, Kanute, jammuni qabila qabila ɲane yere, mais Allahu Taala ɲando ko fo, a gedi Salman il Farisi de Bilali ni, a gedi surogani ko fo, Qurayshi gankende Habashanke, a di su ko fo, dina ke ya, ke kappe Alla ganne jidindini o da ga suda. Koy xa suga tu moxo be, sine sogana golle be deberi, o ri na koy xayya, o gollen condition ɲani, O nta Alla ti me lemme, o nte konŋo na nta bakka ke debe ya, kudo soron na tu, o ne suturina. O gollen condition yogo yani, xa nte wotunte walla, nanti saxa sire de wotunte image n sanqi. Jamais xa nte walla. O ga na wori, o ne gardene, o ga suturini. O golle yogo yani korinte, jotinte, o nta vidéo sanqini abadan. A vidéo ŋa na jofoy, o tini sere tana maxa sanqi. Bawne annabi do ɲameri alayhi salam, o na me suturi. An me do ma walla nanti saxa sire yogo ye vidéo sanqini. Nanti saxa sire yogo ye image sanqini. O na su gardene, walakin sine ŋa na yille, o ni koy xay écran kamma. Ke ɲaane o maxa. Xa alhamdulillah. Alla kiti yirigi kundu yayi, yo ke ɲaani lenki o geri taxu a su gedi waxati ŋa ra, nanti na li gollu be ga ɲaani ko xa danŋa, aywa, jowaye xanne maxa. Sanati ŋa. Xoyi xaranmoxo ni ŋere ko moxo be yi, Alla yando su ko fu yere. Nsimme maxa sere su ge sefe kundu, soro fillin tono i ga jammu. Korera, Silla, Sumare, Jara, Suguna, Koyta, Kanute, jammuni qabila qabila ɲaane yere. Mais Allahu Taala ɲando ko fu, xo a gedi Salman al Farisi de Bilali ni, a gedi surogani ko fu, Qurayshi ganken de Habashanke, a di su ko fu, dina ke ya. Ke kappe Alla ganne jidindini o da xa su da. Xoy xa su ga tu moxo be, sine so ga na golle be deberi, o ri na koy xayya. O gollen condition ɲaani, o nte Alla ti me lemme, o nte konŋo na nta bakka ke debe ya, kudo soron na tu, o ne suturina. O gollen condition yogo yani, xa nte wotunte walla, nanti saxa sire de wotunte image n sanqi. Jamais xa nte walla. O ga na wori, o ne gardene, o ga suturini. O golle yogo yani korinte, jotinte, o nta vidéo sanqini abadan. A vidéo ŋa na jofoy, o tini sere tana maxa sanqi. Bawne annabi do ɲameri alayhi salam, o na me suturi. An me do ma walla nanti saxa sire yogo ye vidéo sanqini. Nanti saxa sire yogo ye image sanqini. O na su gardene, walakin sine ŋa na yille, o ni koy xay écran kamma. Ke ɲaane o maxa. Xa alhamdulillah. Alla kiti yirigi kundu yayi, yo ke ɲaani lenki o geri taxu a su gedi waxati ŋa ra, nanti na li gollu be ga ɲaani ko xa danŋa, aywa, jowaye xanne maxa. Gollu be ni ga ɲa, a fana o na joppati xayi, bawoni xayi, Soninkara sune xayi maraɲe. Bo xayi, Mauritanie be ni go maxa tino banŋe, i yeri ni jare xayi. Sénégalien ni be ni go maxa ti Sénégali banŋe, i yeri ni jare xayi. An ga walla xayi réseau Soninkon gebe gebe ne no ɲa, nan xoto, aywa, réseau ni kusuwa Mali noxo ŋa Alla komo. Xayi réseau golle be gede deberi yirigi xayi noxo ŋa 2020 ke noxo, ken gede xoy demande, i gede soro be ni kitirande ma, ken geni biradi, a do nafaxa, a do na tambunin tuga, a yi telle ma 20 sere, i de ken deberi. A falle gede ordonnance nin tuga soro be ni danŋa, a do analyse ni be gi deberini, ken ge telle ma soro 16. A falle soro be ni i gedi opéré, ni wutu i gedi hôpitalisé xadi opération ŋey, yogoni hôpitalisé ya, kun ŋe telle ma soro 17. Xarallomo be ni xa ga no ŋa, i gedi xaranŋen tuga xayi ya no, a yi telle ma Alla timeni tummi. A falle i gede dingira ŋutu soro be ni danŋa, i ga dingira ke tugani da xaso su, a yi telle ma soro keregi. Wotunto a da Alla timeni dingira ni nge wuti da. A falle soro be ni xa xasuntuga di xaso su i ga nafaxa ɲaani kamma, ken ŋe telle kabane i ye sikkitey. Soro ŋa xebe xayi noxo ŋa, Soninkallomu, fu be ni ge giri Soninkande buku, o nti toxoni ko ŋa silan, mais ken palle o ga na ti xayi wotunte su, i giri Soninkande buku yayi, a yogo ye xayi deben noxon na loxo a noxo ŋa, kun ŋe telle wotunto be, i di watelli, i di wuya ɲaxondi hammi, i di jara, i yille kati debe yalla tigana lenki, a yi telle ma soro kebi, xayi saxa sire do faba sire do kuɲa jara. Soro be ni gi maxa sasa kundu, i ga jareyen killen kamma, i ga dagana lini hôpital ŋa, a yi telle ma soro segi, aywa xayi noxo ŋa. Sara ŋa xebe ge fati i maxa no ŋa, bawoni wotunte ŋa na gobo, kallen ŋe do batte ŋa, soro filli kuɲan pati. O mamma yogo, ken kini saxa sire do faba sire, watten xoto wuru bane, wuru fillandi ŋa a fati hôpital ŋa xayi, aywa, ken ŋe di Fatima saxa noxo. Aywa, a falla do faba yogo, ken xa fati, aywa, xayi, wotunto soro filli fati. O nda giri xayi, o na daga Bamako. Bamako saxa sire do faba sire soro ngede golle be deberi. I gede soro be ni dema, na tambuninde, hajuninde, hammini, gelle Alla timeninde, yaxarun duru, a do haju gumu, a yi telle 20 a di soro keregi. I gede soro be ni xa ordonnance n tuga i danŋa. Aywa, a do fer wutte analyse ni be gi kamma, i gede likke mutu baki kamma, a wo telle ma 50 sere. I gede soro be ni xa opéré, i ge hôpitalisé, a yi telle soro 10 Bamako noxo ŋa. I gede Alla time lommu be ni xaranŋen tuga yeru, i ga xurantange a do madrasani, kun ŋe telle ma soro 10. A falle, kani be ni gi maxa Alla timeni ngeni, i gi tugana luwaye ŋa xaso su, a yi telle ma kani ɲeri. A falle, korogumu be ni xa ga no, i kinani ge kara, lesemanton ngeni, i ga sikkiti nafaxa xaso su, i ga telli biradin kiniya, a yi telle kani 10 a de karago. Soro be ni Bamako, i gedi jara, alhamdulillah, i ge sage kati korunŋa, a yi telle ma 30 sere, i de ke ɲa jara, saxa sire do faba sire. Soro be ni gi maxa do ta i ga jaranden killen kamma, har suxuba ke i da wotunte yogo daga hôpital ŋa, a yi telle soro 10. Saranŋa xebe ge fati Bamako wotunto ŋa, soro keregi, Alla di kuɲa mini jilloxondi, gelli Bamako wotunto, 2020 ke noxo ŋa. O nda giri no ŋa, o na daga Mauritania. Mauritanie, i gere demandu be deberi, na hajuninde hammi gumu ni suturi ni dema, a wo telle ma 20 sere. Soro be ni gedi ordonnance ntugu i da ŋa, a do analyse ni be gi maxa, a wo soro keregi bakka. Soro be ni xa gini wotunto, i gere opération deberi, a do i gedi ro hôpital nka ŋa, kun xa yi telle ma soro 15. Xara lomo be yeru i gedi i xaranŋen tuga i da ŋa, a la time lomu naxati. I gere soro be ni xa, i gere i luwayen tugi da, ken ŋeni wotunto nda a la timeni soro keregi. Soro be ni xa i gere nafaxan kiniya, aywa, kinga kani noxo, soro naxati. Sera ŋa xebe Mauritanie dogotoron ka saxa sire do faba sire gere jara, soro 13. Soro be ni gi maxa do tay jaranden killen kamma xarsa i geme selle, soro sikki. Sere be ge fati Mauritanie, sara bane, Alla de ke ɲa mini jilloxondi, saxa sire do faba sire, aywa, wotunto ŋa Mauritanie ya noxo. O na daga Sénégal. Sénégali, alhamdulillah, sara ŋa xebe ga i gere demanden deberi, na hajunda hamminin jara, gelli a la timeninde yaxarun duru ŋa, gelli biradininde fontana, a wo telle ma 60 a de soro keregi Sénégali noxo. I gere yittun xobo soro be ni da, a de analyse ni be ge deberi, a wo telle ma 30 sere Sénégali noxo. Wotunto be ni i geri opéré, alhamdulillah, a do fu be ni ge hôpitalisé i maxa Sénégali noxo, a wo telle ma 40 hadamarenme. Soro be ni xa i gere i a la time lomun xalisin tugi da yeru Sénégal, a la time lomu segi. Soro be ni i gere dingira ŋuti da gelli tampinto nda a la timeni soro tummi. Soro be ni xa i gere nafaxa i ga kinniya xaso ŋa a la timeni de korinto soro sikki. Sara ŋa xebe Sénégal i gere jara, wattende hammin genya, gelli opération, a de wattu tanani, a wo telle ma 80 hadamarenme. Ken ɲa jare Sénégal dogotoron ka ŋa, aywa, ke sina danginte kundu. Alla komo, soro be ni ga jaranden killen kamma xarsa, wattengiya, i go kitte wure Sénégal, a wo telle ma soro kebi. Wotunto soro 17, ku ɲa ni jaranden kitten kamma xarsa, saxa sire do faba sire ga sikkitiya. Soro be ni ge fati Sénégal xa yi no ŋa, gelli wotunton noxo, soro keregi kumpati, o mamma yogo, saxa sire do faba sire sigitey, yimbe ngero ka ŋa, a falle yimbe lo xadi, a de mamma ke, a toxey a da ro mun pillisu, kun su ɲi saxa sire do faba sire, aywa, kamma ya Alla komo. O ga na giri no, o na daga Gambia. Gambi gere demandu be deberi, na soron suturi na hammini jara, a wo telle ma soro sikki, i gere soro be ni ordonnance ntuga, aywa, i telle ma sara bane, soro be ni xa ga no ŋa, i gere a la time lomu, i gere tambunin tuga yeru, ken ni soro kebi. I gere dingira ŋuti soro be nda sara bane, i ga nafaxan kinne sere be sara bane Gambi, sara ŋa xebe ge jare Gambi noxo ŋa, a wo telle ma sara bane. Sere be ge fati no ŋa, ken no o papa be ge fati kenta, aywa sara bane ken pati Gambiya noxo ŋa Alla komo. Ken dangiyen palle, o na ri katti xayi, gedu ŋa xebe, aywa, saxa sire do faba sire, i gere deberi yirigi, na daxu mbogu soninkon do soninkan lomu, a do miskinani ŋa banŋe su, ken ŋeni Afriki banŋe, gelli Mali, a do Mauritanie, a do Sénégal, a do Gambi, a do Burkina, i da gedin soxo ku jamanu keregiya. I gere gedi ŋa xebe soxo yirigi muma, 15 gede i da ken ɲa soxo Alla komo. 15 gede i da ken ɲa soxo Alla komo nda ŋa. Gedu be ni xa ge ɲeme, xa ge di video ni ŋori, a yi telle ma 70 a do gedu keregi. Gedi ŋa xebe ga wurmu sasa, i ga ri ni ɲeme kubito Alla ga na duŋe, gedu 15. Forage ni be ni xa saxa sire do faba sire gedi soxo, alhamdulillah, ken kota forage ni filli ɲeme, i ye tengini forage sikkandi ŋa, forage ni sikki ku ɲa ndeberi. Gollu be ni xa saxa sire do faba sire gedi deberi. I ga nte o da ku gollu noxo ŋa Alla komo, ken ni misidu. Bawoni misidi siginden to golle, xa soro kita i gere misidu sigindi saxa sire do faba sire da. Saxa sire do faba sire de juma misidu xoro filli, i da ken ɲa taga, aywa, yirigin noxo ŋa. I gere misidu be ni kurumbantaxundi, na demande ŋaranu, a wo telle misidu sikki. A falle tambuni ŋeni soro be, soro be ni gi jakkan kinni, bawoni jakkan lono noxu Alla gede ko Alla yimande jakkan taxandi, subhanahu wa ta'ala. Saxa sire be jakkan na buruɲa, na soro 15, ni suturi ni tambunin tuga i da ŋa. Tuwanu be ni lese mende li xiyengiya, saxa sire de faba sire gedi dema jiwure, soro ɲeri, ken ŋeni tuwanu nde xirindindano. Irizani be ni geri saxa sire do faba sire, i ga nte programme ŋa, o gedi dema, a wo telle ma 30 hadamaren meme. Madarasa ni be ni saxa sire do faba sire, i gede demanden de ni katiya, a de xurantange noxu, a wo telle madarasa ni keregi. Jamanu be ni, saxa sire do faba sire ge li na bure ŋutuna deni. Nanti soninkan lomu ŋono, yoxotande tampiye, koregumu ŋono, ken ŋe telle jamanu kebi. A yogo yani Gabo, saxa sire de faba sire de demanden deni kati Soninko. Ken a de Togo, a de Ivoire, a de Congo, a de Burkina Faso, a do Guinée Conakry, aywa, a do Guinée Bissau, a de Angola, saxa sire do faba sire, i demanden daga kati kusiya, Alla komo. Saxa sire do faba sire, a la time ŋaxe be gi maxa, ken xa duran video ɲallini, o ga ri na ko xada, inshallah, a la time ni nga tugene moxo be. Na koy xay nanti, ku golle su be ge ɲa, i gere sere su kuɲi jama ke noxo, an ta xenge golle ke. Golle ke xalisi ŋaxe be ge ro, ken ɲa fay koŋini xada Alla komo. Wotinto be ge jare xadi mugu, fu be ni ge fati xadi mugu, a la time ni be gi maxa xadi mugu, fu be ni nafaxa ngi kamma xadi mugu, aywa, i gere xalisi ŋaxe be finance. Wotinto, na hadamarenmen bane jara. O debu ku noxo, o jamanu noxo, na i opéré, na i jara, mi ga sahana, na sigi ti charge, saxa sire do faba sire gere xalisi be finance ke ŋa, ke sine noxo ŋa, kengen 2020, 86 800 euros. 86 800 euros, saxa sire, a do faba sire, i de ken ɲa finance Alla komo. I gere kebe xaro a la time ni ŋa, i nafaxa, a di luwaye, kengeni ke 2020 noxo, i de 15 000 ya finance, a la time ni ndi sara non tara, kengeni saxa sire do faba sire. A la time ni xaranŋen bane, i gere xalisi be finance, 6500, saxa sire do faba sire, i de ken ɲa den. Gedi ŋaxe be i gere soxo, o ge ti tanke be ke gede, xalisi be ge bogu i gere ro do a ta, 161 758 euros. 161 758 euros. I de ken ɲa ro gede ŋa na jinkine soro Alla komo. I gere forage ni be soxo, forage ke xalisi ŋe telle ma 9900 euros, saxa sire do faba sire gede, aywa, forage ni be soxo jamanu quoi. Gollu be ni gante do faba sire de saxa sire condition, a ga na xoto i gi demana, ken xa i gere xalisi be finance, a yi telle ma 11 000 euros Alla komo. Misidu be ni i gedi taga, misidu ku gere xalisi be dépassé ke ŋa, misidu ŋe telle ma 17 500 euros. 17 500 euros, ken ɲa misidu. Sunxaso ŋa yirini, i gere sumu kuti fonindeni jamanu quoi. Ken xalisin su ye telle, an ga na i sunxaso ndemanden kofume, a yi telle ma 12 800 euros. Saxa sire do faba sire gere finance, sunxaso noxo. Banon salle ke ge ɲirini, a do i gere demandu be ni de na nanin keri. An ga na suxa kofume ku jamanu, a yi telle ma 4700 euros. Saxa sire do faba sire, i de ken ɲa finance. Ken ŋureni, xa gere naburu be bagandi, xa gere sadaxani be bagandi, xa gere kanŋu be bagandi, 2020 noxo, a su ye telle gomma 125 325 325 958 euros. Saxa sire do faba sire de ken ɲa finance, fi sabilillah. I ma ro ka sere danŋa, be su kari waxati ŋa, be su kari na kine Alla, i gere xalisi be finance yirigi, xa su na mugu, xa gere xalisi ni be bagandi, 325 958 euros. Saxa sire do faba sire, i de ke golle, xa na burullo, ke kille yayi, Alla komo, a su pere fungo maxa bane bane, a su imagine xa yo maxa, Alla gande gollu lagana. Ke ya ɲo maxa Cheikh Abdourahmane, kontrandi ŋa, inshallah. Barakallahu fik wa jazakumullahu khairan. Ewa, o su du mugu, o su du kontrandi mugu, alhamdulillahi rabbil alamin. Yo ke feti fo tana su illa gantanya, dunte ŋa xu ɲanta, i gere soxundo kamma, o na dunte ŋa xu, o na sagandi kati golɲa ŋa no ŋa. Yo, sere su ga na video ke wori keta, naam, sobe ŋa talla njidina maxa gele sobe kurumba be ga ɲa maxa. Wala subhanahu wa ta'ala ɲagana, Alla ga no dema. Alla ga no dema. Wuyo, a do yonki saha ɲa xoten, Alla ga na ɲoŋo da. Alla ga na fo nan xaya ko ke timmandi. Na mamanu, a do papanu, i tando fonda den no o ku yayi. Bawni no ya xilli, a o mulo na kede be xa o ranta, haku ɲa no romu ŋa, hada hanŋu, hada ga ari batten ŋa. Na mo o ro ni batten ɲa yi. Après, on fayi, alhamdulillahi rabbil alamin. O duwan mamanu ku danŋa, o duwan papanu ku danŋa, o duwan o giraɲaxaru ku danŋa, o duwan o waxin danŋa, ku be ni waxati su, i ge i kitten kandani dukani ŋa, i ga follon noxu be ya kudo, i na jikken ni Allahu subhanahu wa ta'ala noxu. Kiyani, بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.